Maksudna ro bahasaku sini, tomatoa malebbi kengke hadiri, sampai Allah itu mengabadikan dalam Al-Quran. Itu. Fayaqula rabbi laula. Ya, mereka itu berteriak apa? Engka toni, seandainya bisa ditangguhkan, akhartani, ditangguhkan kematian saya ini, kata Allah. Lupa ini ayatnya. Itu. Fa asaddaqa, saya ingin bersedekah. Seandainya saya ditangguhkan kematianku, melo na massidekah. Mereka baru berteriak di akhirat. Tapi apa artinya, Bapak sekalian? Tidak ada lagi artinya. Naituji tu nillau manengi Puang Allah Ta'ala waramparatta ditu. Jabatatta makkoro toro, de tarogi ko tapake mattulu matteru tu jabatatta de. Justru mega decenna. Mateni matu de napajaki narampe madeceng tauwe. Mega dalle na to magala mattulu de napaja narampe madecengi tauwe. Depa to mate pakkada, apalagi ko mateni. Iyanatu kasi biasa luar biasa batena tu mattulu. Iya, tentu ri pallawangetta biasa manenni mengkalinga curita tau pura mate, tau pura to mate. Itu. Nanappai mate tauwe, kadang itu mubba maneng cerita, kutu sipulu-pulu. Iya ko tau kanja mate, de napaja curita madeceng tu. Mate kasi, tena tu tau tu luar biasa besar, kanja ni tu magala, mattulu dan sebagainya. Iya. Sementara engka mato tau mate, de napaja curita kasi. Walaupun semua itu tidak boleh, tapi pasti tu mubba iyaro babaru. Iya, iyana tau naseng de nengka nubba ko masigi. Punggawa panjahat tu pa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. والصلاة والسلام على أشرف الأنام سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Sidang jamaah maghrib yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamase marajana Puang Allah Ta'ala engka manne mukki sipada nawainreng umuru, wettu masagena, makkotorope matteppe. Atau pada engkasi baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk laksanakangngi siaga eganna parentana Puang Allah Ta'ala. Mamagi-magi engka itu mancaji ta'ala lattama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita menjadikan Rasulullah sebagai uswatun hasanah dalam berkehidupan. Jamaah maghrib yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu banyak nikmat Allah kepada kita semua. Namun nikmat itu bermacam-macam. Ada nikmat iman, ada juga diberikan nikmat berupa harta, jabatan. Tapi saya yakin, insya Allah, nikmat yang terbaik adalah ketika kita ditunjuk oleh Allah menjadi orang yang beriman. Yakin dan pasti bahwa itu menyelamatkan. Iyana perluna simata ijaga madeceng yasengnge teppe. Iyaro ijagai teppe'e, nasaba Puang Allah Ta'ala meringngi teppe, degaga cau itu kokoi Puang Allah Ta'ala illau jagaiwi teppe'ta. Makanya ada doa yang diajarkan itu, "Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika." E Puang iya petaggiling-kilingngi atie. Jadi Puang Allah Ta'ala tu petaggiling-kiling atie. Illaui ri Puang Allah Ta'ala, "Tsabbit qulubana," tapattujuang kasi atikku ye Puang. Aja tapakabiling-piling apa nasaba pakabiling-pilinna lino. Aja tapakabiling-piling nasaba pakabiling-pilinna jabatangnge. Pakabiling-pilinna yasengnge abbatireng. Eka tau tau napakabiling-piling yasengnge abbatireng karena merasa dari lebih hebat. Macaini ko de niattana Puangnge. Itu bahaya. Makanya sining tomatoa malebbiku engka hadiri, dena gaga cau itu ya ku Puang Allah Ta'ala yonroi mangillau. Tapi saya yakin doa ini tidak semua orang hafal. Mungkin di antara kita ini 10% pun kalau dia hafal. Tapi imamnya napalah. Makanya di gurutta nalai sara itu, makanya ko maddoangi Pak Imam, accoi ko. Siaga mi paddoangi ditapala dibandingkan Pak Imam. Apalagi tadi Imam Masjid Agung kan, saya yakin doanya beliau luar biasa. Kita ini yang mengikut kesempatan besar. Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri. Yaitu to mello doangnge sibawa to makkamingnge, semuanya dapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkongsi ri appalang. Ini penting sining tomatoa malebbiku engka hadiri. Kita dulu yang di pesantren, liwa riota yakko alena gurutta Pak Kiai Haji Abdurrahman Ahmad. Okkelimite gurutta Parama. Liwa riota ko gurutta mancaji imang wettuero, sebab de'na turi wettu-wettu gurutta. Iya, ada waktu tertentu beliau datang di masjid untuk mengajarkan kitabnya, nappa si alena mappassempajang. Nah, yakko alena mappassempajang, yang paham betul tentang doanya gurutta itu, kita itu marioki. Iya. Yakkattai lagi lo millau seddi panrita nillau doangki nanraja. Saya ulangi ini, pentingnya doa ini. Yakkattai lagi lo millau barakka paddoangenna panrita nanraja. Apalagi narekko alena na mappassempajang, dena najillau nasaba magai. Mallariade ni ro sining tomatoa malebbiku engka hadiri. Pak, de jadi disseng makkeda agar napogau Nabitta ko puri massempajang tauwe. Iyagar Nabitta ko puri mabbere selleng ma-HP ga? Pasti tidak, sebab degaga HP wettuero. Itu. Iyagar Nabitta ko puri mabbere selleng langsung ga massulo TV. Tidak, tidak. Nika ko tulisu lo ko ayatna Puang Allah Ta'ala, "Fa iza qadaitumus shalah." Ya ko pura ko massempajang, fazkurullah, assikkiri ko ri Puang Allah Ta'ala. Wa qiyaman, imma ging ko tettong. Wa qu'udan, tuda-tuda, wa ala junubikum, yarega engka ki liwu-liwu. Berzikir. Ini ayat. Itu nama kena massempajang te perlu berzikir. Terus perlu dipahami. Iyatu yasengnge sikkiri tania ba makkeda subhanallah, alhamdulillah. Sininna gau-gau yang engkae napattujuki lo maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, itu semua adalah zikir, Pak. Berdoa itu juga bagian daripada zikir karena mengarahkan kita untuk mengingat Allah. Mengaji juga itu bagian berzikir, itu sepengetahuan saya, karena mengarahkan kita untuk mengingat Allah. Nah, ini pentingnya dijaga iman ini sekalian. Jadi nikmat yang luar biasa, kita ini termasuk orang pilihan, Pak. Sukkuru laddeki tu narekko engkai ro pangubbi'na Puang Allah Ta'ala lo masigi'na. Iya, makanya tu biasa orang pe makkeda tania tu namegana waramparanna tena rajin lo masigi, make ga tu sikoko waramparanna takkalupami. Itu sibuk dengan tugasnya, kerjanya, jabatannya. Kita ini alhamdulillah, samanna masaraki ko de tolo masigi'na ko purani battawe. Maka ku subuh ya ko tappa engkalinga masigi mangaji, tappa maringa seddi pappinedding, itu nikmat yang luar biasa. Itu nikmat iman. Engka mato tau sining tomatoa malebbi engka hadere, matanre essoe noto dega sarana. Tena sempajang, dega sarana. Pada-pada mui. Makanya beruntunglah kita, Bapak sekalian, selalu dituntun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa hadir di masjid lima kali sehari semalam. Sesibuk apapun kita itu. Nah, iya metto tu yakko engka ATK turi mabbere jama, tabe semi temma ini. Iya metto tu ko engka ATK e nia e melo mabbere jama, namo pekko rajinna jama-jamangnge turi engka metto pallumu-lumu naringi Puangnge. De lo masigi. Mangotoki narapi wettunna turi engka metto kalena tabi masigi e, nappa sempajang tau. Nasaba magi iya metto riassureng pole bolata makkeda de. Insya Allah selalu siap berjamaah di masjid. Apa tu ringkeru niat terus? Pada metu pabbalu e. Iya nengka pabbalu mania pole bolana massu turi melo makkalasi-kalasi. De nalolongi dalle ko pasae ko de nakalasi. Makko mitturu nassurengngi ro pole bolana. Itu makkeda meka matu langge ulakku. Meka matu kurang meterekku. Ai tabe, de namulolongi dalle ko de majasi pa, apa makko mitturu puniaka pole bolata. Itu. Napura mettopi nettokang ati ro makkeda lo jasi pa ko je matu. Yang de makkoro, de namega usaro. Ina to de makkoro, de namega musaro, pak turi makko mituru ate katta massu puli bolai. Coba dibayangkan, ini kan luar biasa, Bapak sekalian, iman ini. Makanya kita patut bersyukur. Kalau perlu menangis dengan nikmat Allah. Wih, syukur ada kak kasih Puang. Jadi tatuntung lo masigi, Puang. Kamu teru bali bolaku, kuwite loppo. Ini tiba masigi, Puang. Iya, sibuk tuli jama-jama ban urusu. Wih, syukur ada kak kasih Puang. Coba sini tomatoa malebbi kengke hadiri. Iya, ini baru nikmat iman ini. Makanya Bapak sekalian, kunci nikmat itu, sekian banyak nikmat Allah ini, termasuk nikmat yang terbaik adalah nikmat iman. Tapi nikmat itu, selain daripada nikmat iman, ada kata kunci. Ketika nikmat itu dilaksanakan dengan amanah, maka yakin nikmat itu akan menjadi rahmat. Tapi ketika nikmat itu dilaksanakan dengan khianat, maka tunggulah laknat Allah. Itu kata kuncinya. Nah, berupa jabatan ini nikmat. Tabe. Tapi wedding makkuduali ro. Idi mani nonroi, iya ko jabatangnge yulle pakke tuju madecengi, ipake mattulu padatta rupa tau, ipadecengi kampongnge, niat madeceng melo mala pakanjaki tauwe, insya Allah. Coba kita kembali kepada sahabat dulu. Namanya Umar bin Khattab. Siladdaki, de nagaga iya uruntu pemimpin makkukke makkeda alena messangi rakyatna lo bolana. Degaga. Masiri i. Itu. Iyaro lagi lo lalla bolana tauwe makkeda magamutu sappo kamu werretta. Itu. Yang paling lucu, de nissengngi makkeda engka tau peddi degaga werretta. Coba bayangkan. Umar bin Abdul Aziz. Magero Umar bin Abdul Aziz, mungkin biasa mana tingkalinga ceritanna. Iya ko wenni naroki, napeddei iyaro lampunna ro pellengnge. Kalau kepentingan negara, napatuoi. Ko tania kepentingan negara, napeddei. Tapoi di namo pala mere pake tullo pasa. Minta maaf. Ini kan nikmat jabatan itu kuluali. Iya ko yulle pake ro jabatangnge mattulu padatta rupa tau, magampang ladde. Ko idi tu pungga melo mattulu je, Pak, ya wani, Pak, jallo tayo tauwe. Anu cedde ro, Bu. Tulung ero, pakanjaki jolo ero, urusu ero. Ko potong penggawa. Makkotoro ko punggawa melo majasi, Pak, magampang ladde. Cappa'na mi limanna monro. Sekejam-kejamnya macang, dua mi napake makkasolang. Tapi iya ko tau mo makkasolang, pammula cappa'na kanukunna, waggalecce, ka gurukku biasa ya, rakkaki joko lagalecce wettangnge. Pamalampe kanukunna. Kato guru menerima ketti. De' ku pakkutoni. Masikkuni. Tambeni bangku masepe, nappani. Ini luar biasa. Jangan justru jabatan ini, Bapak sekalian, yang merupakan nikmat dari Allah, justru ipake sombong, sembarang melo ipodangngi tauwe. Sembarang melo igorengngi tauwe. Inilah bahayanya. Dan ingat, tidak ada yang tidak dimintai pertanggungjawabannya dari Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul ar ra'iyatihi. Idi tu pakkampi maneng, illau maneng pertanggungjawabanna matu. Ya, seorang pemerintah diminta pertanggungjawab tentang rakyatnya, imam diminta pertanggungjawab tentang makmumnya. Seorang suami diminta pertanggungjawab terhadap istrinya dan anak-anaknya. Kongka ponggawa mappajjama, 10 anak gurunna, massempajang maneng moga. Ko tania anakta tu. Kita kan yang pimpin, Pak. Sempajang maneng moga ro anak gurutta tu. Atau bagaimana? Wija-wijatta siaga, manyameng tingkalinga te makkeda, "Woi, 10 anakna, iya. Ko makanja ampine, ko kampuru." Lino lettu akhirat, nappa muna kabbongi. Ini penting, Pak. Iya. Jadi nikmat itu luar biasa. Tapi ketika kita tidak menjalankan dengan amanah, maka akan menjadi laknat oleh Allah. Begitu pula dengan harta. Jadi tadi jabatan ini nikmat. Orang kalau sudah lupa dengan Allah, ya, coba lihat Fir'aun laknatullah, Raja Abraha. Nasaba mega nattuangi. Padahal muncul kesombongan. Sampai Ka'bah pun akan dia berniat untuk menghancurkan. Sebab nattuangi alena. Pasukan bergajahnya itu diarahkan untuk apa? Meruntuhkan Baitullah. Dan itu terjadi pada malam hari kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari kelahirannya Rasulullah. Na de'na cedde'mi pasukan bergajah makkeda 10, 20. Maega. Sampai Allah mengabadikan dalam Al-Quran, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Aga de'ga mitai pasukan bergajae mau meruntuhkan Ka'bah. "Alam yaj'al kaidahum fi tadlil." Apa yang mereka rencanakan itu sia-sia. Kenapa? "Wa arsala alaihim tairan ababil." Makkiringi manu'-manu' Puang Allah Ta'ala. Manu'-manu' mi nakiring Puang Allah Ta'ala. Yaseng burung ababil. Baru burung ababil ini tarmihim bihijarah, pada makkatenni tekke tanah. Iya, tarmihim bihijaratin min sijil, terus dia lontari itu. Iyaro tekke tanah manu' dalam tafsirnya. Iyaro tekke tanah, iya ko naddempereng iyaro manu' pada bonge. Mabbettu. Ini dari mana? Dari Allah. Apa yang terjadi? Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Hancur maneng ero pasukan bergajae pada daung-daungnge pura nanre uleng. Banyak hikmah sebenarnya di sini, makkeda ko engka tau maseng alena mawatang, padahal muncul kesombongan, Puang Allah Ta'ala balitta. Iya. Apalagi bolana Puang Allah Ta'ala memang musolangi. Nah. Dari sejak dulu sampai hari ini, yakin. Degaga tau mulle solangi bolana Puang Allah Ta'ala, dalam hal ini Baitullah. Terjaga itu. Ya, keturunan di gurutta naseng itu Baitullah yang kami itu palla'na. Apa pagarnya Baitullah itu? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Jadi gurutta Yunus Bintang apa? Oleh Sengkang. Yako yulle male sara naseng ero ibacangi bola ero subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Insyaallah. Ko engka tomi makkasolang-solang mannia-nia masalah ko bolata, insyaallah de' natama. Ini tadi ini, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ini tu naseng palla'na Ka'bah. Nah, ini salah satu gambaran buat kita sini, teman-teman, lebih ke hadiri. Makkeda mupujago-jagomu, mupekko tanrena jabatan, mupekko egana waramparangnge. Sampai iya ko takkalupa ko ri Puang Allah Ta'ala, salah cedde na Puang Allah Ta'ala na mancaji bali dong di sini, teman-teman, lebih ke. Inilah yang terjadi pada diri Raja Abraha. Fir'aun. Sering kita dengar. Engka iyaro yasengnge de' cedde na marigaga rampe-rampe. Pak marommo tu takkalupa sini tomatoa malebbi ki hadiri, de'pa nasiaga nikmat naringi Puang Allah Ta'ala, marommo ki takkalupa. Dari sembarang mi podangngi tauwe, sembarang mi gorengngi tauwe, hati-hati. Semua terekam. Iya. Makkukkuewe sebenarnya nappitang manenni ero, iya ko engka narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge, kalau mungkin dulu belum terjadi, belum ada gambaran, sekarang sudah ada gambaran. Iya. Makkeda ero matu terekam maneng mappammula jaji lettuki mate, mappammulaki ballega lettu mate. Terekam makkukkue kan sudah ada mi CCTV, Pak. Dulu kan tidak ada. Begitu hebatnya ini kepintaran manusia atas kekuasaan Allah. Ya, di sini saya bisa menyaksikan keadaan anak-anak kita di pondok. Cukup buka HP. Gambarang akhirat maneng iro kede katuga di. Padahal digaga biasa makkuro, Pak. Wettukku ya sanawiyah, Yusuf Kalla bayi to ke televisi makkatenni aki aga jiro nakkatenni Yusuf Kalla. Anu, apa di sini dia makan kepelihasang HP. Asa pakkampong-kampong mi masepe. Wettunna ro SD ki. Ih, Yusuf Kalla makkatenni HP. Makkukkuewe lettu'ni ko, Pak. Iya biasa, mattelepon ke kabala'na, de' nametta biccu, sidi siga kabala'na, de' nametta engka si gambara'na tau, de' nametta engka ni maccurita. Perkembangan. Iya. Dan saya ingat dulu, iko engka masigi pura, cek makanja ni rita, waktu tes SD, SMP, makkukkue pake, suruga maneng. Gambar suruga. 5 tahun ke depan, kasi matu makanja na iye. Itu selalu saja ada perkembangan. Jadi pura makko itu, ya ko melo itu makkita-kita napikkiri, pura makko ko cia mainga. Nah, tapi risengngi mainga kan hidayah topa. Nah, makanya sini teman-teman, inilah kanja'na ko tolo pengajian, turingka paringerrang ki, weh, tassala ka jeru pale selama ini. Talliwa ka jeru pale selama ini dan sebagainya. Mage, engka rupa lebbi-lebbi dari Puang Ta'ala berupa jabatan. Kenapa saya gunakan justru ini? Iya. Bahkan ada orang diberikan nikmat untuk baru mengejar jabatan saja sudah sampai berubah akidah. Makkukkue pasti panrasa-rasa tau. Ya. Pokokna sipanrasa-rasa te wenniwe. Ya, rupanna segala macam cara. Ya, na tania teppa, laba. Ena de tu mappikkiri madeceng makkeda ero jabatangnge amanami. Iya pale ko mopa kami nda alhamdulillah ko de, tania sidalleku, ko mappikkiri makkomero alhamdulillah. Sampai ada yang paksakan keadaan, saya minta. Sampai apa yang terjadi, Bapak sekalian? Berubah akidah. Hati-hati. Oke, sini teman-teman lebih kengki hadiri mega tu milo doang iya benni. Ada milo doangi punggawana. Engka toro sini teman-teman lebih kengki hadiri salah gunakan. Macam-macam. Dan itu semua ujian dari Allah. Ini mani bawa nonroi. Itu. Nah, iyanaro kanja'na yako engka teppa terkontrol kita itu, insya Allah. Oh, makko kapang makanja de tu malanggar. Sampai engka sisala-sala tauwe. Sisala-sala, Pak. Pole ka Tancumpurai maccarama makkeda sambutanna Pak Desa, kalalo naseng sas gara-gara kasa toddo de nasiwa ada bine sampai masserang. Wih, manengka? Nasakkarna beda pilihan nih. Adakku iyana tu jadi kacau cilaki gara-gara toddo kalau paja matoddo. Asolangeng pakai. Tapi kiri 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 masangi. Paja matoddo. Apa masserangi sibawa benena. Gara-gara toddokang. Coba. Makanya kembali lagi sampaikan, beruntunglah kita ini diberikan petunjuk oleh Allah menjadi orang yang beriman, bukan sombong Bapak sekalian, tapi itu syukur sedding. Nasaba kongkani tu ateka tu mello masigi, teppa na iya tu, innama ya'muru masajidallah. Sesungguhnya orang-orang yang datang memakmurkan masjid, siapa mereka? Man aman, orang-orang yang beriman. Puang Allah Ta'ala makkeda, makkedina engka to mallolisi lo masigi, jallo manessa to mateppa, iya tu Puang Allah Ta'ala makkeda. Itu makkeda syukur ki di, alhamdulillah naseni Puang Allah Ta'ala to mateppa. Gitu. Nah, makanya kembali lagi pada persoalan nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita ini yang menjadi amanah buat kita, jaga dengan baik. Maka insya Allah amanah ini akan menjadi rahmat. Waramparatta naringi Puang Allah Ta'ala, coba gari kipakkugina madeceng. Ipake mattulung. Sumbang, bangun agama Allah. Kata tau kasi, pasipulu waramparana. Engkani hatello millau ko bolana. Kapuru bilinrona. Iya. Padahal ini kesempatan besar. Iya. Laiko masigi, pesantren, dijamin, insya Allah. Makanya biasa urampe di ceramai, makkeda, ya kutu jokka lo Makassar, kutappung kalepa masigi lepa, kesempatan itu. Ya. Ko tole passiddi masigi, kesempataki massumbang, 5.000 togi, 10.000 togi, ha. Nah, engkani anu ko tu masigi itu. Tette'ni lolongki appalang salama nonre tauwe massempajang, tette'ni mangalir appalanna. Yang paling hebat lagi, amo 5.000 mittama sumbangan to ke masigi e, maka masjid itu akan sudah menjadi saksi nanti di akhirat. Itu kelebihanna, Pak, ko to mangoto tole passiddi masigi, kesempatan tu. Iya, de narisempajang sangadi lattuki mate ipejja bo pagero to de. Tapi engka kesempatan, ko komi kampong tak berapa di masjid. Tapi ketika kita berjalan dalam keadaan musafir, tollo Makassar, tollo Palu, siaga masigi onrong leppa. Imagi leppa ki nasaba buang hajat seumpamanya. Malah pesannya Syekh Ali Jabir, kalau seandainya Anda punya kesempatan singgah di masjid, bersedekah, usahakan niatkan 50% untuk orang tuanya yang telah meninggal dunia. Ini kesempatan. Ini pesannya Syekh Ali Jabir almarhum. Nah. Merasa ko massumbang ni 10.000, taniakan 5.000 untuk orang tuaku, ya Allah, 50%. Insya Allah itu sampai. Apalagi tomatoatta kasi, mo melo ro massumbang-sumbang riolo, makurang to masigi. Tuh, apalagi ko dena pammasigi. Natoppoki toni keddi, beddi, dena gaga sumbanganna ko masigi e. Itu. Makkotoro idi makkukewe, kesempatatta, tabbuluta tuo, pergunakan ero warang-warangnge, aja nirenno wija-wija. Bukan tidak mengharap, Pak. Mengharap tak mengharap. Itu. Aja kamma ternong wija-wijatta matu makkeda, "Kamana ko matu massumbaka?" Pekko kasi ko tappa nakenna peddi, pettana susah. Iya, padahal miskin. Padahal disesengi barang-barang oke, Pak. Itu. Silalo-lalona tedi tamacawa-cawa ni, lebih terri-terri si. Patena tu Puang Allah Ta'ala male waramparang dengan berbagai macam cara. Carana Puang Allah Ta'ala male dalle'na atanna, nappinnonni panga, nappanreanni api, nebbuarakki lasai, pake bang maccenni mabbura lettu Singapura, cappu waramparangnge de napaja lasai. Begitulah cara Allah mengambil hartanya orang. Iya. Kadang tidak dirasakan, makanya, "Wih, makko pale carana Puang Allah Ta'ala male waramparanna?" Saya biasa cerita orang sampai Singapura berobat. Lettu kana saya ukur makkeda mi dottoro digala satta, mana ke jadi gala saku terima peddi koe. Engka tu mapeddi ko naseng. Lettu ka Singapura, madda 7 juta dinasu pake mabbura, Ustaz. Iya, saya cerita langsung yang bersangkutan. Tapi saya kadang berpikir, begitulah cara Allah mengambil hartanya hambanya. Nah, makanya, ya, laminni saraleta. Ya. Ada cerita saya dapat dulu dari Belawa itu. Seddi tomatoa naseng iya, naseng, nukkuro keluargae naseng, purani nanu maneng anakna Ustaz, sipulungi naseng anakna, makkukkoe na elo maneng kome. Tumi bagaimana? Matoa na. Di male galungnge engka sertifikatna. Di male bola ke otoe. Pamaling. Apa engka mate siddi ke jolo, made tabbagiang ero galungnge lebbi siddi hetto, Bapak. Makkeda bapakna, "Ada, ni mabbagiang ero tawaku ero." Yo dibagi ero. Makkeda anakna, "Meki ke maggalung?" Na matoani. Jadi de je mi maggalung na, meka balu sesa wabbangungangi masigi. Lebbinna ero mati, nigi-nigi imang, iya toro male ise'na. Makkeda maneng ka makkoro, makkeda, "Iya apa pole nako mate ka baja sangadi ku mallupai maneng, taro na mallupai nampe wala mini tawaku." Aja kamma bagaimana ngina lokko idi tanyamang-nyamangi tallupai ka, na iya manrasa-rasaiwi. Aku ini pengalaman besar buat kita semua yang hadir. Apalagi ko mega bage-bage, ya apa jiko ni mitto gai bage-bage. Itu ka sarata. Iya ro mana mega mi bage-bage. Iya. Bahkan engka lammu nyawana podang itu mata nakkeda wi matoana aja napekko ni ko mate ka. Makkeda na mate mukki je bawa na mega muka je baga je. Coba bayangkan kalau sudah begini, Pak. Jadi, iya makkuke, Pak, talamenni saraleta. Dena rennuang wija makkeda ko makanja we pahang agamana, dena pajaki ningerang, esso wenniki nillo doang, massumbangi napatujuiki. Alhamdulillah. Tapi ko alena nonre keddi namo alena tanassumbang to. Begitu. Jadi lebih ko isaremini aleta, kesempatan besar ini Bapak Ibu yang hadir. Dan tidak perlu ragu ketika kita sudah di agama, masjid, pesantren, panti asuhan, aja teragu. Ya, sampai-sampai tidak perlu itu harus saya belikan begitu. Betul assumbang nih bawah aja. Itu saya yakin. Ya. Nah, aja kamma tasessa aleta bos sekalian. Na liwa tu sessa kalewe nasaba engka wedding pakkeguna, na deni pakkeguna, liwa tu sessa aleta. Itu. Melo pasai binina. Kede bini tu mangoto. Makkeda maka wata parkir e. Ajana. Maka wata bissengenna ga. Digande motoro. Senna massu pole mabbalanca, make ke balancana. Makkeda memang, depa najokka na benena, makkeda memang. Bantu mangoto, menyameng mani taru barang. Ah, jaji muanna. Kagu makkoi. Kena riwani sesa. Nariwai, maccolo balewe. Manenna si, makkeda memang, aga nako makkoi, marica mana lettu ilaleng. Mo icoi marica tu. De napaja manenna, depa nalettu bolana, nabosi. Makkeda memang. Aga nako makkoi nasa bosi, engka oto de nipake, de nametta yoloki buru na oto. Maksudna ro bahasaku sini tomatoa malebbi kengke hadiri, sampai Allah itu mengabadikan dalam Al-Quran. Itu. Fayaqula rabbi laula. Ya, mereka itu berteriak apa? Engka toni, seandainya bisa ditangguhkan, akhartani, ditangguhkan kematian saya ini, kata Allah. Lupa ini ayatnya. Itu. Fa asaddaqa, saya ingin bersedekah. Seandainya saya ditangguhkan kematianku, melo na massidekah. Mereka baru berteriak di akhirat. Tapi apa artinya, Bapak sekalian? Tidak ada lagi artinya. Naituji tu nillau manengi Puang Allah Ta'ala waramparatta ditu. Jabatatta makkoro toro, de tarogi ko tapake mattulu matteru tu jabatatta de. Justru mega decenna. Mateni matu de napajaki narampe madeceng tauwe. Mega dalle na to magala mattulu de napaja narampe madecengi tauwe. Depa to mate pakkada, apalagi ko mateni. Iyanatu kasi biasa luar biasa batena tu mattulu. Iya, tentu ri pallawangetta biasa manenni mengkalinga curita tau pura mate, tau puattana to mate. Itu. Nanappai mate tauwe, kadang itu mubba maneng cerita, kutu sipulu-pulu. Iya ko tau kanja mate, de napaja curita madeceng tu. Mate kasi, tena tu tau tu luar biasa besar, kanja ni tu magala, mattulu dan sebagainya. Iya. Sementara engka mato tau mate, de napaja curita kasi. Walaupun semua itu tidak boleh, tapi pasti tu mubba iyaro bagaro. Iya, iyana tau naseng de nengka nubba ko masigi. Punggawa panjahat tu pa. Aga nako makkiro. Saya bukan merasa bahwa saya yang terbaik, tidak. Tapi ini petunjuk kita semua. Saya juga secara pribadi menjadi pembelajaran. Makkiro. Iya. Nasaba ipernoki paringerang iyaro gangka wissengngi rupa nakkiro. Dan saya berusaha sekali apa yang kami sampaikan ini, kita juga berusaha melakukan hal itu. Ipake mattulu warampara. Iya. Membangun pondok pesantren Matahfiz Al-Quran, alhamdulillah, di Massepe. Saya memang sudah mewakafkan diri saya di pesantren di sana, sampai saya berniat untuk menghidupkan, tidak berusaha untuk hidup di pesantren. Hanya berniat untuk menghidupkan, tapi tak berniat untuk hidup di pesantren. Saya sudah 3 tahun jadi pimpinan, tidak pernah ada gaji, Pak. Tapi alhamdulillah, justru dari mana saja arahnya rezeki yang Allah berikan sama saya. Mega tu. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Ya, walaupun ya ketoro, nyawana ustaz e. Kalau si melli oto. Maka tu ada aku mau ceki melli oto. Nengka duita. Itu. Oto luppu sinaseng. Ini bahaya. Sini tu teman lebih kengke hati. Itu. Nah, dengan keyakinan, hadirin wal hadirat dirahmati Allah. Selama makanja ini, insya Allah, mabbangun masigi, massumbakko masigi, insya Allah talolongeng itu barakka'na. Selama makanja niatta, mannia melo bangun masigi e, pakanjaki masigi e, massumbang ri masigi, pesantren e, insya Allah akan ada timbal balik. Tidak boleh tidak, dan Anda akan pasti rasakan, Pak. Tidak mungkin tidak. Iya. Oleh karena itu, sini teman-teman lebih kengke hadirin. Jadi, itu naga, dalam ini salah itu mungkin. Jadikan nikmat yang Allah berikan itu, jalankan dengan amanah, maka insya Allah menjadi rahmat dunia akhirat. Jadi, pamase. De na cedde mi tau matu, Pak, tama suruga nasaba aga, nasaba waramparanna. Nih. Bahkan tu ko mate tauwe, nappai mada tauwe, engka memang nipitangngi ro sumbangenna, kemanni sidekkata he. Na de nassarang nyawana tauwe sibawa takkalena sebelumna ipitangngi onroanna ko Puang Allah Ta'ala. Apakah surga atau neraka? Jadi pitang maneng sumbangenna, engkani sumbangetta, engkani sidekkata, engkani wasselena he. Itulah sebabnya terkadang kita temukan orang wafat dalam keadaan tersenyum, Bapak Ibu hadirin. Iya. Pada akhirnya orang seperti ini apa yang terjadi? Jadi, wettunna mate, Bapak Ibu yang hadir, purani cemme, walunni, meni yantra lao ki kuburu'e, aga naseng Nabitta, "Fa in kanat salihah," yakko iro tau, tau madeceng, qala, "Qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni." Palettu kasiga kuburu'e, bawa kasiga. Magai? Sudah rindu dengan surga karena ada penampakan sebelum dia meninggal dunia. Padahal itu ko jajini bolata, samanna tappa meloki monroiwi, ko itu, jaji toga di bolaku. Samanna masih kimi monroiwi. Tuluna ji siga monroi, Pak, jajini. Leppe'ni seumpamanya. Inaro ko tu mana apa sekalian. Maka sampai dia berteriak, "Qaddimuni, palettu kasiga, bawa kasiga." Ina tidak ada gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, gurutta Kali Sidenreng, makkeda iya ko to makanja mate lemma laloi siga supaya nanikmatiwi decenna masiga. Makkeda jamaah, "Pekkoni ko penjahat mate gurutta, naseng lemma toi siga." Makkeda mage, kamma namini yaseng Puangnge callai, nengka mopi monro baddang ko lino, napaccioi tau tuewe. Lemma toi siga. Cuma teriakannya apa? "Fa in kanat ghaira salihah," ya koro to matewe tania to madeceng, ya orang yang apa namanya, melawan agama Allah, tidak mau menjalankan perintah Allah. Aga naseng, "Ya wailaha, fa aina tadhhabuna biha?" Wekin rukaji kasi melo mubawa Puangnge, manrasa tongeng ai, pusai. Iya. Magi napusa sini teman-teman lebih kengkatiri. Mereka menyesal karena sudah ada penampakan tempatnya, yakni neraka nanti di akhirat. Oleh karena itu, mudahan insya Allah kita semua selalu Allah memberikan iman, menambah iman, menguatkan iman kita, sehingga selalu dituntun untuk membuat hal yang terbaik untuk dunia, lebih-lebih nanti di akhirat, insya Allah bersama keluarga. Mudahan aja tapaja mellau doang ri Puang Allah Ta'ala, de nagaga coy tu Puang Allah Ta'ala yunrimmi mellau doang, serekkoammengngi napattette i teppetta ri arota. Sehingga insya Allah kita selalu terjaga dari hal-hal yang bisa mencelakakan kita dunia, lebih-lebih nanti di akhirat, insya Allah. Demikian saya akhiri, mohon maaf jika ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.